Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Bertu ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Mobijen'de nasıl mikrofonsuz ses kaydı yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bu için arkadaşlar ilk önce Mobijen'i arkadaşlar şuradan açıyoruz hemen arkadaşlar. Burada arkadaşlar gördüğünüz şuradan bir video var. Bu videoya girip arkadaşlar şurada gördüğünüz üzere ayarlar var arkadaşlar. Şu ayarlara tıklıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir yere çıkıyor. Burada arkadaşlar ses, webcam, logo, efektler, seçenekler çıkıyor arkadaşlar. Burada sese giriyorsunuz. Burada arkadaşlar şurada işte size bu olacak. İşte arkadaşlar bunu böyle yapıyorsunuz. Varsın ses aygıtıyın arkadaşlar. Arkadaşlar burayı boş bırakabilirsiniz. Ve arkadaşlar şimdi buradan arkadaşlar şurada arkadaşlar bunu tamam diyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar oluyor. Ama arkadaşlar bir de arkadaşlar benim gördüğünüz faremin üstü arkadaşlar siyah. Bunu nasıl yaptım derseniz arkadaşlar çok basit. Arkadaşlar bunu da göstereyim. Arkadaşlar şimdi buradan arkadaşlar ilk önce yapmanız gereken arkadaşlar şurayı açıp arkadaşlar ayarlara girmek. Arkadaşlar bu arada şey istiyorsanız yani işte buraya fare yazıyorsunuz arkadaşlar. Diğer oyun videoları istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. 20 like geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar buradan böyle olacak arkadaşlar sizinki. Sizinki şöyle olacak arkadaşlar. Sizinki böyle olacak. Burada imleç boyutunda arkadaşlar. Buradan böyle yapıp böyle de yapabilirsiniz. Böyle yapabilirsiniz. Ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Orta boylu arkadaşlar. Yani çok böyle çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bir sefer eklemini gezmek için duş kapatın. Bu cidden ustaya kızdınız. Böyle arada. İşte bunu kapatırsınız arkadaşlar. Diğerleri de kapatın. Numara açık olma işte bu arada şey yapmalısın. Neyse arkadaşlar bu şekilde çok kolay bir şekilde oluyor arkadaşlar. Çok kolaydı. Kayıt dışı neyse arkadaşlar sizin teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer oyun videolarının gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın ve yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin teşekkür ederim. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.